Singila. Ala connecté. E bara amolenge ti kodro kue. Singila na amolenge ti kodro kue so ayeke connecté na ngoi so. E mu singila Siméon Ziem, Rodrigue Laguerema. Singila so ala connecté so. Toima Norbert. Nathalie, grande sœur ti mbi depuis na Orléans, e mu na ala singila. E zengba ala ngangu. Hassan na Strasbourg. E zengba ala, e mu na ala nzoni layenga. Singila na ala so kue na mbage ti Bangui. Na akete kodro so e ma na ya ti lango so atene tongana e yeke sara limo, ala yeke mu go ti e na ala za ni titene amolenge so kue ayeke hon na tere ti lege ama ni. E mu na ala singila. Aye so kue e yeke sara ayeke titene kodro ague na dawa. Singila na ita ti e Hassan so lo connecté tere ti lo. Singila na Aimé na mbage ti Troyes. Singila na ala so kue na ngoi so ayeke ma e na mbage ti to na do na banga na bongo. Singila na Axim, ala so kue ayeke ga na peko, singila na ala. E hunda na ala titene ala partager limo ni. Be Santo, asingila na mo aussi, ita ti mbi ti koli, kpengba molenge ti kodro. Ala partager alimo ni titene azo abaa ni mingi. Tënë ti laso e yeke sara kpengba tënë ti kodro. E sara kpengba tënë ti kodro, ala partager limo ni titene amolenge ti kodro abaa ni mingi. E tene ala kue abaa laso e sara limo ti e ti laso, e respecter heure ni na 15 heures. E respecter ni. E tene laso, limo ti e ti laso, e yeke sara tënë na ndö ti aye so na yanga ti munzu poto airi ni atene affres de la vie quotidienne, a-angoisse, apasi so amolenge ti kodro ayeke baa bi na lâ. E yeke sara aussi tënë na ndö ti ye so airi ni atene malaise existentiel. Ye so ayeke tongana ADN ti e ti pasi so e baa depuis quelque temps na ya ti kodro ti e. Aye so kue asara si communauté internationale abaa atene gbia ti kodro ayeke sara effort, ahon ndo be ni pepe. E yeke sara aussi tënë na ndö ti climat malsain so ayeke régner na ya ti classe politique, na ya ti environnement sociétal ti e. So asara aussi si apese mingi na ndö ti kodro ti e, akiri na kodro ti e mingi na peko. Ayeke aye so e na ala yeke tara titene e gbu li ti e na ndö ni. E rappeler na ala que e, ye so e yeke sara ayeke analyse. E yeke sara analyse ti situation, réalité sociologique ti kodro ti e. E na ya ti limo ti e laoko e zonga zo pepe. Et puis e yeke zonga zo laoko pepe. Na ya ti limo ti e laoko e zonga gbia ti kodro pepe. Et puis e yeke zonga lo laoko pepe. Na ya ti limo ti e laoko e zonga homme politique pepe. Et puis e yeke zonga zo oko pepe. Parce que ngoi so e yeke daa ayeke ngoi ti zonga pepe. Ngoi ti zonga ahon awe. E yeke na ya ti ngoi so ayeke titene e tene tënë titene e amolenge ti kodro kue e bongbi be oko, e leke na kodro ti e titene kodro ti e ague na dawa. Baa ndali ti so e yeke sara limo ti e so laa. E tene na ala bien, kusala ti e ayeke nyen? Ayeke mot contre mot. Tënë contre aye kue so ayeke sara si kodro ti e ayeke kiri na peko. Donc e yeke ga na atënë so ayeke kanga lege na ni, ayeke zi le ti azo ti kodro ti e, akota ti kodro ti e titene ala lekere kodro ti e si kodro ti e ague na dawa. Baa ngangu kua so e yeke sara laa. Alors, na ndö ti malaise existentiel, amolenge ti kodro. Depuis so kodro ti e Be Afrika awara dipandasi, laoko abata amolenge ti kodro na ngiza ti diamant pepe. Abata amolenge ti kodro na ngiza ti or pepe. Abata amolenge ti kodro na nginza ti akeke so e yeke na ni so pepe. Abata amolenge ti kodro na nginza ti pétrole pepe. Abata amolenge ti kodro na anginza so communauté internationale ayeke mu na e pepe. Mais depuis so kodro ti e ague na dipandasi, ayeke kodro ti e wani na amolenge ti kodro wani si ayeke pika li titene a-aller ti ala, dunia ti amolenge ti kodro amai. Mbi mu tapande oko. E baa akota zo so kue ayeke na li ti kodro ato nda ni na zo tongana président Touadéra. Mo mu aleader politique so kue, zo tongana président ti URCA so ayeke Anicet Georges Dologuélé. Lo ti MLPC so ayeke Ziguélé. Tiangaye. Mo mu aleader politique so kue ayeke azo so tongana mo baa dunia ti ala nzoni, adu ala kue na kete kodro. Adu ala kue, e tene ngonda ape, parce que ngonda ayeke place so anyama ayeke duti daa. Mais adu ala kue na kete kodro. E na ngoi so adu ala na kete kodro, ababa na amama ti ala ayeke de yaka. Amu kobe ti yaka aka ni si avo na ala cahier. Ala gue na école na plus de 10 kilomètres. Gongo ti ala ando, ala yeke gi na kete nduru mangbele na ya ti sac ti ala na mbeni gbakpa na tere ni titene ala te, ala diko na mbeti na ala ga zo. Mais ando ala kue aga zo laso. So titene baba na mama ti ala ayeke na ngoi kue ti gue na yaka, ti gue ti de yaka, apika ngombe na ndö ti ala ape, ala baa pasi pepe. Amu kobe ti yaka so a occupé na ala. Ala gue na école, akiri aga, amu na ala kobe, amu na ala wango, ala ti, ala lango. Tongana baba na mama aga ti gue na yaka, mbeni zo ayeke gbu ala wala zaragina wala anti-balaka wala Seleka wala nyen ti sara sioni na ala pepe. Même ala so ayeke londo na plus de 10 kilomètres ti gue na école, mbeni ye ti ngangu ti wara ala na ya ti dunia ti ala ayeke pepe. Ala gue na école, ala kiri. Ala so kue so aga zo laso. Mais ye nyen si apassé? Laso na ya ti ngonda, na kete kodro, zo apeut ti londo ti gue encore na yaka pepe. Zo apeut ti londo ti gue ti de buze pepe. Zo apeut ti londo ti mu kobe ti yaka ti ka pepe. Mo londo ti gue na yaka, afâ mo. Mo londo ti gue na yaka, amu mo, aviolé mo. Mo londo ti sara so, asara mbana na mo. A-école kue akanga na kete kodro. Mo fâ gi PK12 gi awe, école ayeke encore daa pepe. A-ita ti e so ando ababa na mama ayeke bata ala na akete akobe ti yaka si ala yeke ga zo, ala peut encore ti ga zo na ya ti gigi ti ala pepe. Tënë ti so ngombe ayeke toto na ya ti vaka ti ala, na ya ti maka ti ala. Na ndo so ala yeke daa, na yanga ti yaka, na ya ti village ti ala, ala kpe village ti ala kue, ayeke lango na ali ti akeke, ayeke lango na yanga ti angu, titene tongana mbeni danger aga, ala fâ ngu hio, ala za tere ti ala na abri. Molenge apeut encore ti gue na école pepe. Même si ala londo ala gue na école, amaître ni kue akpe, adéserté asalle ti classe. So ti tene laso nyen, molenge ti kodro? Avenir ti Centrafrique angba gi na amolenge ti Bangui na ala so ayeke na kodro wande. Mo fâ PK12, mo fâ PK9, avenir ayeke daa pepe, école ayeke daa pepe. Laso mbi na mo so e yeke baa tere, e peut ti ressentir ni pepe. Mais e yeke ressentir ni ande dans 20 ans, dans 15 ans. Crise ayeke duti na ya ti kodro ti e, crise ti kua, crise ti compétence ayeke duti na ya ti kodro ti e. Tënë ti so na kete kodro, gigi ti azo kue abuba. Na yanga ti mundu poto a iri ni atene malaise existentiel. Ayeke ye so a existé réellement na ya ti kodro ti e. Ando ababa na amama ti e tongana ala gue na école, ala si na HI, ala wara BEPC, ala ga na Bangui ti manda mbeti, ala gue na université. Gi hingango ndo ti ala si ayeke mu na ala diplôme. Mais laso na ya ti kodro ti e, ataa mo hinga ndo tongana nyen, tongana mo yeke na kete pata titene mo mu, titene mbeni zo asuivre mo na ya ti effort ti hingango ndo ti mo pepe, mo peut ti wara di. E ke sara vidéo, ala arrêter ti iri e ma, e gbu gere ti ala, ala arrêter ti iri e, e ke sara vidéo. Parce que tongana ala yeke iri e ayeke interrompre vidéo ni ayeke bien pepe. E gbu gere ti ala. Ataa hingango ndo ti mo ayeke tongana nyen, mo peut ti gue na ni ayo pepe. il faudrait que mo sigi na nginza. Na ya ti a-école, amaître, aprofesseur so ayeke fa mbeti na a-élève, tongana ala baka leçon ti a-élève ti ala pepe, ti awali ni pepe, si tongana wali ni so ala ti baka leçon ti lo, lo ke, aga problème, ayeke ngbandi lo moyenne. Ala yeke gi à tous les niveaux titene abloquer gigi ti lo. Na université, tongana mo arrivé titene mo za tere ti mo si aprofesseur abaka leçon ti mo pepe, gigi ti mo ayeke compliqué. Amolenge ti koli na université, tongana ala yeke camarade ti amolenge ti wali so aprofesseur ni asara nzara ti ala, si aprofesseur ni awara lege ni pepe, abongbi kada na keke, abuba gigi ti ala kue. A iri ni malaise existentiel. Ayeke ye so ayeke réel na ya ti kodro ti e depuis des années. Même laso président so, le président ti kodro ti e so ayeke professeur Touadéra, lo peut ti tene tënë so mbi tene ayeke vene pepe. Aprofesseur entre ala, ala yeke bara tere pepe. Ala yeke tiri bira na popo ti ala. Tënë ti amolenge so ala yeke censé ti fa hingango ndo na ala. Malaise existentiel. Tongana mo wara bac ti mo, si mo ti gi lege titene mo gue na kodro wande titene mo manda mbeti, mo gi ti wara même bourse nationale, il faudrait que azo so ayeke appuyer mo so awara nginza na ndö ni so ayeke gi 30 000 francs. Donc tongana bourse ni ati, chaque fois ala yeke na 10 000 francs na ya ni, ala yeke sara au moins ni na plus de 1000 personnes. Donc ala yeke vivre na ndö ti bourse ti a-étudiant. Mo peut ti gue ti manda mbeti nzoni pepe. Amolenge ti kodro so awara lege titene asigi na kodro wande titene ague amanda mbeti, so gi apropre aparent ti ala peut-être aso, si ala gue na kodro wande titene ala manda mbeti, ala si ala yeke na adifficulté kue. Mbi gbu gere ti ala, problème ti connexion ada kete. Ala si na kodro wande, tongana ayeke molenge ti wali so lo yeke na mbage ti koti, na mbage ti gale, na peko ti lo na pe. Ye nyen si lo yeke sara? Lo yeke connexion ni amerde ngangu, ye ni ayeke ngangu laso. Lo yeke obligé titene lo e baa na mbage ti Afrique de l'Ouest, comment amolenge ti kodro so ague ti manda mbeti, ataa ala yeke na ndara na kode tongana nyen. Ala ti wali ni ayeke obligé ti ka tere ti ala titene ala wara na kete nginza tongaso ala payer na école ti ala ti tourner titene ala ga kekereke zo a occuper na asewa ti ala. Ye so kue na yanga ti munzu Poto a iri ni atene ayeke malaise existentiel. Kodro ti e awu pono mingi. Me tongana président Touadéra amu kodro, ayeke titene lo za, lo kanga yanga ni na lo hunzi biaku biaku na aye so a iri ni atene malaise existentiel so. Ti amunzu ayeke ye so lo doit ti sara. Avoter lo. Taa tënë lo tene lani atene oui, tongana ni ga gbia, ni sara tongana ti so lani ni sara tongaso ni ngba mokonzi ti gouvernement. Payer salaire na lege ni. Oui, salaire ayeke résoudre problème kue pepe. Apayer salaire awe, nyen laa laso apassé? Amolenge ti kodro angba ti baa pasi. Mo baa ya ti sembe ti amolenge ti kodro ayeke vuko ngunza, azo ayeke te ni na ya ti lango ota, na ya ti lango osio, na ya ti lango oku. Lo tene ni yeke président ti apauvre. Mais apauvre ayeke oko aga pauvre ahon ti kozo. Mbeni pauvre oko aga riche pepe. Lo ga titene lo ga gbia ti améliorer condition ti vie ti amolenge ti kodro. Baa ndali ti gango gbia ni laa. Lo ga gbia titene dunia ti amolenge ti kodro achanger. Titene dunia ti ala aga nzoni. Est-ce que ayeke ye so laso apassé? Ayeke aquestion so e doit titene e poser na tere ti e. Ayeke ahunda so e doit titene e hunda na tere ti e. Use ye ni ayeke nyen? Ayeke ye so a iri ni atene affres de la vie quotidienne. Ayeke a-angoisse, ayeke apasi, ayeke aka ti be ti amolenge ti acentrafricain kue. Na ngoi so lo mu rébellion, kozo hundango, lo mu kodro, kozo hundango ndo ti e ayeke so. Rébellion ayeke lani oke na ya ti kodro ti e. Bira ayeke lani na ya ti zone wa, préfecture wa laa lani ngombe ayeke toto daa. Laso na ya ti combien de préfecture laa si ngombe ayeke toto daa? 24 mouvement rebelle so abaa gigi. Ngbanga ti nyen 24 ayeke lani oke si asi na 24? Laso nombre ti aréfugié asi oke? Biri so lo mu kodro, nombre ti aréfugié ayeke lani oke? Pasi ti acentrafricain ahon ndo be ni. Bi na laa ala yeke kpe ti fâ ngu ti wende tere ti ala. Ala quitté kodro ti ala so ayeke Be Afrika, ala ke oko ague na akodro so ayeke na tere ni, ala baa pasi ahon ti so ala yeke na ya ti kodro ti ala. Amunzu abaa ni kue. So depuis so a élire lo gbia ti kodro, ye oko achangé pepe. Amunzu ahunda tere ti ala atene, mais avoté lo ngbanga ti nyen? Lo ga gbia titene lo sara nyen? Ti améliorer condition ti vie ti acentrafricain wala titene acentrafricain akiri encore abaa pasi ahon ndo be ni? Na ya ti réalité quotidienne, mo linda na hôpital même na kobela ti Songoli, mo yeke sigi na mbeni kobela nde, peut-être mo yeke sigi na méningite, mo yeke sigi na mbeni ye nde. Laso titene mo soigner senge palu so asara mo, so ando même gi 1000 francs, même gi 500 mo soigner na ni, il faudrait que laso mo dépenser plus de 10 000 francs titene mo soigner na senge palu. Mo yeke na pata ape, mo kui. Ngombe afâ zo, nzara afâ zo na ya ti kodro, kobela afâ zo na ya ti kodro ti e. Accident ti lege afâ zo, agêner zo oko na niveau ti Bangui pepe. Amunzu ti e trouver que ayeke normal, mais amunzu atrouver que ayeke normal pepe. A élire président Touadéra titene lo améliorer condition ti vie ti acentrafricain. Laso mo londo même titene mo gue na ya ti administration centrafricaine, mo sara mbeti. Mbi mu nduru tapande. Ayeke ton ti so mo londo laso mo linda na mairie. Tongana mo si na mairie titene mo sara mbeti ge, nyen la e passé? Mo hunda gi mbeti ni, ahunda mbeti ti identité ti mo, mo sigi na ni awe, asara na mo mbeti. Ge ayeke payer pepe. Mais na kodro ti e, tongana mo gue titene mo sara mbeti, ye so mo yeke kiri encore titene mo payer ni titene mo sara na mbeti ti mo, mo yeke incapable titene mo wara mbeti ti mo en temps voulu, en temps normal. Depuis so lo mu kodro so, nyen laa lo sara? Lo mu comme réforme ti assouplir adémarche ti apapier na ya ti administration ti e? Ye oko pepe. Depuis 22 ti mois passé, atene même na niveau ti tribunal, mo gue titene mo sara senge ye so airi ni atene certificat de nationalité, mo payer na mo pete goro kue awe. Titene asigné gi na mo senge certificat so, mo sara ngia pepe, mo yeke sara 2 semaines si asigné na mo. Ngbanga ti nyen? Et pourtant ayeke payer. Plus apayer, plus asara ni, ayeke permettre na kodro titene lo wara koforo, lo tourner, lo occuper na ye so kue ayeke adépense régalienne. Mbeni ye oko apassé na ya ti kodro titene améliorer condition ti vie ti acentrafricain pepe. Et pourtant a élire gbia ti kodro ngbanga ni. En plus ti a-affre ti vie quotidienne, mo mu malaise existentiel so mbi sara tënë na ndö ni. Mo ga fadeso na climat ti suspicion. Histoire afa na e na ya ti kodro ti e atene mo baa chaque fois tongana mbeni régime acommencé ti dekongo na coup d'état ou na mbeni ye ti accuser azo, ti traiter azo de tous les noms d'oiseaux, régime ni ayeke ti. So histoire ti kodro ti e laa afa. So ayeke asigne clinique ti fin ti mbeni arégime na ya ti kodro ti e laa. Président Touadéra aga gbia ti lawa si acommencé ti accuser azo kue de coup d'état. Et puis aclimat ti suspicion ni so, ambunzu so ayeke mu maboko na e atrouvé que ayeke normal pepe, parce que déjà avant titene acommencé ti mu ndo, ala wani ala sara enquête na gbe ni. Ahinga réalité ni. Mbi tene lani na ya ti mbeni limo ti mbi so ahon na layenga so ahon, mbi tene na yanga ti munzu Poto atene: Dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Mbi kiri laso na ndö ni nduru tënë tongaso. Na popo ti azo so kue gbia ti kodro ayeke recevoir, ala bi na laa so lo na ala ayeke pika lisoro, tongana lo hunzi kua ti kodro lo kiri na yanga da ti lo. Ayeke zo wa? Ayeke ambeni, na popo ti ala mo yeke wara ambeni ade molenge ti kodro, mbi yeke fa iri ti ala ape. Oko ayeke lo fait partie ti collège ti aleader ti anti-balaka. Mbeni oko lo trika kâ, lo trika ge, lo créer arébellion so lakue abaa turugu ni ape. Mais lo yeke na agba ti aconnexion na arebelle na ndö ti terrain. Et puis lo yeke na ambeni aconnexion na ambeni azo en dehors ti kodro, na kodro ti azo ti IMN so. Ala ma mbi bien, amolenge ti kodro, a-ita ti mbi. Ayeke azo so bi na laa gbia ti kodro ayeke pika lisoro na ala. Ambunzu so ayeke na ya ti kodro ti e, y compris azo so ayeke bata gbia ti kodro, so ayeke akodro, ala ti MINUSCA. Na popo ti ala ambeni ayeke daa so ayeke sara ye so a iri ni na yanga ti Poto atene renseignement. Gi na popo ti ala ambeni ayeke daa so ayeke sara effort ti manda sango, ti hinga sango, ti ma gbi ti go ti gbia ti kodro. Ala yeke na alunette, na atéléphone, na abic, so ayeke abic ti renseignement so ayeke mu gbe ti go ti mo zo, même mo ngba na distance tongana nyen, ayeke mu gbe ti go ti mo. Ala yeke baa bi na laa azo so ayeke gue, ala na agbia ti kodro ayeke pika lisoro na tere ti vin, anyon vin, apika lisoro. Azo ni alondo akiri, ala yeke baa gi ti baa connexion ti azo ni. Asuivre téléphone ti ala jusqu'à baa connexion ti ala na ya ti aquartier na ando so kue ayeke gue daa. Oko gbia ti kodro so lo yeke causer na aleader so ayeke aleader ti amouvement rebelle. Et puis amouvement ti arebelle ni, azo ni so ayeke na aconnexion na ndö ti terrain. Mais ngombe angba ti toto, kuâ angba ti kui. Est-ce que lo causer na ala titene ala arrêter aye so kue ayeke passer kâ, ou lo utiliser ala tongana mbeni tremplin titene lo atteindre amouvement rebelle so, wala lo yeke mu na ala wango pepe, wala lo yeke sara tënë pepe si aye ni kue ayeke passer na ndö ti terrain? Ambunzu ayeke interpréter ni tongana ti so ala yeke interpréter. Ayeke dangereux ndali ti kodro. Mbi fa iri ti azo ni pepe, me mbi tene gi ni. Gi na ya ti entourage ti azo ni so ayeke ngoro na tere ti lo, ala yeke na aconnexion na azo so kue ayeke ga na awusuwusu, ayeke créer aclimat ti suspicion na ya ti kodro. Ambunzu atrouver que ayeke normal pepe. Ahon pepe, gbia ti kodro lo wani, lo kasa na kurugo rapport ti ONU so a épingler président ti Tchad. Mais e na ala kue e baa na limo. Le président ti Tchad so gbia ti kodro alondo titene asoutenir lo, lo kuku na tere ti gbia ti kodro ti ge ambeni agrâce. Gbia ti kodro ayeke soutenir lo kâ, mais lo kâ lo yeke gi grâce auprès ti gbia ti kodro ti ge. Vaut mieux mo gi ti wara grâce ti Nzapa na yayu kâ wala titene mo wara grâce ti a-ange. Vision politique ti Bangui ayeke so wa? Ala trouver que ayeke normal pepe. Na ya ti mbeni mbeti so mbi su na ya ti yenga so ahon mbi tene, akota azo ti kodro ti ge atoka ambeni azo ti ala titene a évaluer gere ti pouvoir ti kodro ti e kâ, ti gi ti hinga. Depuis so président Touadéra amu kodro, ye nyen si ti nzoni atambula na ya ti kodro ti e? Ye nyen ti sioni atambula na ya ti kodro ti e? Nyen laa adoit titene acorriger? Na même moment so amunzu so ayeke toka ala so asu kpe na kodro ti e. Mais akota ajournaux, aquotidien ti sese ti Poto so na ya ni mo yeke wara tongana aLe Monde, aFigaro, aLe Point, Opinion International. Ala kue ala mener investigation ti ala na ndö ti terrain. Mais rapport so akiri par rapport na kodro ti e ayeke nzoni kue tënë ti régime en place ti e kâ pepe. Baa ndani lo so mbi titré article ni mbi tene: L'épée de Damoclès de la communauté internationale pèse sur la Touadéreuse. Et akota ajournaux so kue ague na kodro ti e, ala kiri, ala ga rapport ti ala presque kue ayeke oko. So na ya ti rapport ti ala ala tene: Centrafrique, le mal centrafricain a un visage. Et ce visage, c'est celui du président de la République centrafricaine. kua. Ala estimer que lo gbia ti kodro ti e, lo yeke na compétence, lo yeke na apotentialité, lo yeke na ngangu ti sara mieux que ye so lo yeke sara actuellement. Donc lo décider, lo dépasser tere ti lo. Lo sara mbeni dépassement de soi. Lo peut ti diriger kodro so mieux ahon même aprédécesseur ti lo. Lo yeke quand même professeur ti mathématiques. Même si ala tene na mbi atene, oui, laso tongana mo londo ti gue na Leclerc, mo londo ti gue na marché central, tongana mo gue ti vo mapa, ti vo susu, mo besoin titene mo sara racine ti cosinus ti so si mo vo mapa ape, mo sigi gi na nginza mo vo, oui. Mais mathématique ayeke na mbeni raisonnement algébrique ti lo. Asyllogisme ayeke na ya ni mingi so ayeke permettre na mo zo titene mo diriger kodro mo gue na ni. Mais amunzu atrouver que effort so lo doit ti sara, dépassement de soi ni so lo arriver ti sara ni pepe, rien ne bouge. Atënë so e yeke tene, tongana mbi duti fa conseiller ti gbia ti kodro, mbi yeke tene ni. Mbi yeke tene na lo directement. Parce que ayeke mieux mbi tene na lo ni. Même si a énervé lo, en attendant mbi tene na lo awe. Fadeso lo yeke gi ti baa so ayeke nzoni na ya ni titene lo mu lo leke na kodro. Mais tongana mo tene na lo pepe, si lo londo lo ti awe, oui, lani mbi tene so ayeke vene. Laso mbi tene ni. Mbi wara lege ti duti conseiller ti lo pepe, mais na ndö ti gbanda tere mbi yeke conseiller ti lo. Mbi ye si régime ti lo ati pepe. Parce que tongana régime ti lo ati, ayeke démocratie ti e si ayeke baa pasi. Il faut lo gue jusqu'à na fin ti quinquennat ti lo. Tongana acentrafricain atrouver que ala ye encore lo pepe, ala londo avoter mbeni fini zo adiriger kodro. C'est ça le patriotisme. Mais pour l'instant so, avant titene e si na fin ti quinquennat ni so, il faut lo sara effort, sinon e yeke kui kue. Déjà azo so ayeke na kete kodro, e peut encore ti compter na ndö ti capacité ti ala kekereke ti aider kodro ti gue na dawa pepe. École abongbi année blanche. Acrise so kue asi na ya ti kodro ti e. Si na ya ti so e yeke daa laso, nyen laa ayeke daa? Ayeke ngangu. Mbeni sioni ye so ayeke na e na ya ti kodro ti e. Mo baa mo tene histoire politique ayeke servir na e de leçon pepe. Histoire politique adoit servir na e de leçon. Na ya ti angbere arégime so kue ahon, e doit ti évaluer ni, ti mu anzoni ni, ti consolider ni, asioni ni e bi ni na ya ti du. Mais comme par hasard, de régime en régime, e yeke répéter histoire. Pourquoi mbi sara tënë ni? Ayeke titene mbi kiri na ndö ti climat ti suspicion so arégner na ya ti kodro ti e. Ala créer azo de toutes pièces ti humilier ahomme politique. Ala monter azo de toutes pièces ti finir na ahomme politique. Mais gi na ya ti a-analyse, na ya ti aconnexion so kue amunzu asara ti gi ti hinga, est-ce que réellement mbeni esprit ti coup d'État ayeke daa? Ala gue ngbii ala comprendre que ye ni kue ayeke montage. Et puis na ya ti montage ni so kue, gbia ti kodro ayeke au courant ni, mais lo ngba ti entretenir ni. Mbi tene ni titene e changer. Mbi yeke mu tapande oko. Ita ti mbi Didacien so laso pouvoir ti président Touadéra amu lo, ayeke utiliser lo titene lo finir na ahomme politique kue so. Mais président Touadéra ayeke ando vice-président, deuxième vice-président ti KNK. Lo hinga Didacien. Mbi mu zo tongana ministre conseiller so ayeke Ngouandjika, lo hinga Didacien pendere ngangu. Est-ce que Didacien ayeke mbeni fini zo? Oko Didacien so, temps so angba lani Convergence KNK, lo laa lo imiter signature ti président Bozizé. Lo sara mbeti, lettre ti mission, lo mu na azo, apasser par Carnot, Berbérati, a escroquer azo na ere ti président Bozizé, amu nginza, asara kozo mission. Et puis use mission ni, ague agbu azo ni na Carnot. Ça, c'est su de tout le monde. Imiter signature ti gbia ti kodro si lo sara na ni. Mais temps so amu azo ni, aserrer ala, azo ni atene oui, zo ni ayeke gi Didacien laa si asara ni. Baa ndani lo so gbia ti kodro a écarté lo lani na tere ti lo, ngbene gbia ti kodro a écarté lo. Mais comme zo ayeke zo, il faudrait qu'il reconnaître aussi que force ti Didacien ayeke nyen. Lo yeke na mbeni force so ayeke mobilisation na ya ti basse classe. Lo hinga ti mobiliser azo na mbage ti aGobongo, na aFou, na 8e. Et azo ni so ala yeke ma lo. Et comme pouvoir ti Bangui ayeke na besoin ti lo, angba lani ti utiliser lo. C'est pour cela que a décidé na mbeni moment atene il faut amu lo kete kobe titene lo te, a nommé lo na Socatel. Mais nyen laa lo gue sara na ya ti Socatel pepe? Mais bien avant titene même a nommé lo, angbere aministre Jean Eudes Teya, même ye so défunt Lévy Yakite, même ministre conseiller Ngouandjika ahinga très bien ye so lo sara na ala. Officiellement na devant ti le ti azo kue ye so lo sara. Jusqu'à déposer plainte contre lo. À l'époque, procureur de la République ayeke Firmin Fendiro. Amu lo ague abi na CERD. Mais nyen laa zo ti lo aga sara ape nyen? Didacien ayeke ma zo pepe. Et ton lo profiter na largesse ti pouvoir, lo peut ti sara sioni na azo même jusqu'à na ya ti quartier so lo yeke daa. Azo ayeke toto gi na ere ti Touadéra. Puisque lo tene ni yeke ma Touadéra, Touadéra ayeke ma ni. Oko Didacien so laso, mais poste so lo yeke occuper ayeke nyen? Lo yeke directeur ti concours et examen, mais attention, gi ti université. Donc ye so kue abaa classe ti terminale, BEPC na enseignement professionnel abaa lo ape. Mais lo yeke mu nginza na ti ti azo. Tongana ala dekite, ala sara communiqué na Bangui, ahunda azo so kue amu nginza na ere ti lo, tongana azo ni ayeke daa aga, asara tënë, ala yeke baa. Tongana azo so araté ande, baa kâ ala yeke baa pekoni. Histoire adoit ti servir de leçon. Et ayeke so laa si ala mu titene afini na amolenge ti kodro climat ti suspicion ni so. Oko molenge so ayeke anti-balaka so lo yeke pika lisoro Binala na gbia ti kodro, amunzu a-établir lien ti contact, ahinga atene Binala lo na Didacien ayeke na contact. Centrafrique ayeke mbeni kete kete village so tongana e kpengba ape ye kue ayeke passé et puis zo kue ayeke hinga ye kue. C'est pour cela que amunzu atrouvé que ayeke normal pepe. Parce que lo mu kodro na ya ti situation so zo kue ahinga atene kodro ni asava pepe. Donc lo doit ti bongbi amolenge ti kodro kue na tere ti lo ti diriger kodro titene kodro ague na dawa. Mais laso kodro ayeke linda du. Mbi hunda na gbia ti kodro titene lo zi le ti lo. Baa ndani lo so Binala, mbi yeke sara vidéo. Binala, mbi yeke su mbeti. Régime ti lo asara gi sioni ye pepe, anzoni ye ayeke daa. Tapande ni ayeke ti so ala gue laso na ya ti effort so ministre ti communication so ayeke Lemassé asara. Ala sigi na ye so ayeke na atene télévision privée so ayeke Vision 4 RCA. Peut-être na ya ti lango so télévision so ayeke sara kusala ti lo. C'est très bien. Ministre ti finance asara kua bien. C'est très bien. Lo so lo yeke occupé na affaires sociales so ayeke Virginie Mbaïko ayeke sara kua bien. C'est très bien. Dondra ayeke sara kua bien. C'est très bien. Même Flavien Mbata ayeke sara kua très bien. C'est bien. Duban, malgré difficulté na ye, lo yeke sara effort. C'est très bien. Mais question ni ayeke question ti individualité pepe. Ayeke collégialité ti pouvoir, ti gouvernement laa peut ti sara si e peut ti wara résultat so kodro ayeke ku na mbage ti gbia ti kodro. Problème ti masse critique apesé na ya ti gouvernement. Ayeke tongana équipe ti football. Premier ministre ayeke tongana coach. Dès que lo za ajoueur na ndö ti terrain, lo gi ti baa place so aflotté, lo changer ou lo changer, lo permuter ajoueur ni titene asara si kua ague na dawa. Mais depuis so gouvernement so abaa gigi, c'est comme si ayeke auto ti quatre roues, mais ala za gi trois roues na gbe ni. Zo kue ayeke ma comment auto ni arrivé ti monter hoto pepe. Mais ala na niveau ti Bangui atrouvé que ayeke normal. Parce que tout simplement ala ye ti tene vérité na gbia ti kodro pepe. Et comme ala ye ti tene vérité na gbia ti kodro pepe, ala ye si e tene vérité na gbia ti kodro pepe. Mbeni ye so mbi ti luti na ndö ni titene amolenge ti kodro ama, mbi ye ala ma ni mbirimbiri, ala hinga. Na ndö ti télévision privée so abaa gigi na mbage ti kodro ti e, so ayeke Vision 4 RCA. Akota azo ti li ti télévision so ayeke azo ti kodro wande. Mbeni oko amu contact na mbi asara déjà 5 mois. Lo hunda na mbi titene mbi produire aCV ti mbi, mbi fournir aye kue. Tongaso mbi gue, peut-être que mbi duti directeur ti programme ni, ou mbi duti rédacteur en chef ti télévision ni. Et puis aproposé na mbi titene mbi occuper na tout ce qui est émission politique. Titene mbi laa mbi piloter ni, mbi laa mbi diriger ni. Na nzoni salaire, nzoni proposition. En principe, mbi doit duti fa na Bangui depuis mois ti juin. So e na ala e boucler. Atene non, ye ni agboto kete, peut-être début juillet so. Adoit ti sara ouverture ni, tongaso mbi tene na ala dans 3 semaines. Ayeke toka billet ti mbi titene mbi londo ge, mbi gue mbi sara kua. Mbi gue ti sara kua na gbe ti pouvoir ape. Mbi gue ti sara kua na ya ti télévision privée so azo ni aconsulter mbi, ahinga compétence mbi na ala e pika li so, a accepter ni. Mais nyen laa passé nyen, amolenge ti kodro? Akota azo so akiri abaa mbi atene na mbi atene, tongana mbi yeke gue na Bangui, il faut mbi kanga yanga ti mbi. Donc atënë so kue mbi tene ka so, il faut mbi tene ni encore ape. Il faut mbi changer veste. Mbi tene, mbi tene tongana mbi changer veste na mbi encore ape. Mbi gue ti sara kua na ya ti cadre ti structure privée. Philosophie ti structure ni ayeke daa, idéologie ni ayeke daa. Aton ti so e londo ge mo gue mo sara kua na ya ti société ou na place ti kua ti mo. Mo sara kua so ahunda mo titene mo sara ni so, mo sara ni ahunzi awe. Dès que mo sigi na place ti kua ni, mo peut ti sara ye ti mo so kue mo ye ti sara. Ou ala accepter mbi, mbi gue mbi sara kua ti ala ni. Amu na mbi acahier de charge ni, aterme ti référence mbi remplir ni. Et puis en dehors ti kua ti ala mbi sara kua ti mbi so mbi sara so. Ou ala accepter mbi pepe. Na ya ti discussion atene bon, ayeke baa comment titene apika lisoro na akota azo ti kodro kâ, tongaso mbi gue mbi sara kua ti mbi. Amonté asi na yango ti gbia kâ awe, ala hinga ambeni ita ti e ayeke kâ so lo ni so ayeke ngia ape. Atene Maïté ayeke zo so tongana lo pika na ndö ti pouvoir ti Bangui, lo yeke pika, et puis lo pika le ti ka ni mbirimbiri. Lo sara vidéo, lo sara ni na lege ni. Mais lo ape. Ou atene na lo, lo kanga yanga ti lo, tongana lo peut kanga yanga ti lo ape, lo ape. Na ya ti lango so mbi sara tënë tellement ala na niveau ti Bangui kâ atene non, Maïté encore ape. Parce que mbi sara tënë mingi. Bon, donc ala ye titene kodro ni aduti tongana ya ti église. Pasteur asara tënë, bu asara tënë awe, et puis ka maboko e tene alléluia, gloire à Dieu. Mbeni zo titene azi yanga asara tënë na zo pepe. Ayeke daa ape, et puis kodro ni akiri na peko. Wala e peut ti duti na ya ti kodro, zo oko oko aduti na opinion ti lo. Mais tongana ayeke kua ti kodro laa zo adoit ti sara, zo asara ni. So mbi duti so, même tongana président Touadéra atene na mbi atene Maïté ga mo gue mo sara kua, baa décret laa. Mbi gue sara kua ti kodro, mais tongana ti kasango lo, ayeke daa mbi kasa lo. Parce que tongana kodro asava pepe, ayeke gi ya ti mbi so asi so laa apeut ti régler problème ti kodro ape. Ka amolenge ti kodro so ayeke hupu na da ti kanga so. Tongana e zi yanga e sara tënë na gbia ti kodro ape, zo laa ayeke tene na lo? Conseiller wa laa na tere ti gbia ti kodro kâ ayeke kasa na lo na kurugo aye so ayeke passé na ya ti kodro tongana ti so e sara so? Zo oko ayeke daa ape. Mbi, mbi hinga pouvoir. Mbi hinga comment e fonctionner. Touadéra aga ti hon, président Touadéra ayeke hon même gi na ya ti couloir. Ababa na amama ti e so ayeke ka so, ambeni apeut ti kuku, aplier tere ti ala fois quatre, à genoux titene lo baa le ti ala ape. Au respect, faux respect. Donc aye titene e tene gi yanga oko, e kasa ye na kurugo pepe. E peut ti zi yanga titene e ke ambeni aye pepe, e apprécier. Donc e doit gi titene e apprécier aye. Mais kodro apeut ti tambula tongaso pepe. Même na Bénin, na Afrique de l'Ouest, mo baa azo asara kua ti ala, me alingbi titene ala kasa ye, ala sara amouvement ti contester aye, ala yeke sara ni. Et puis ayeke tongaso si kodro apeut ti gue na dawa. E peut titene e confisquer parole politique pepe. C'est pas bien. Mbi ti tene na azo so ayeke na li ti kodro. Même si tongana laso mbi londo mbi gue mbi sara kua ni pepe, mbi regretter pepe parce que ye so mbi yeke sara déjà na ndö ti gbanda tere, tënë ti amolenge ti kodro, même si mbi yeke wara ye ti pekoni pepe, mbi croire que kodro ti mbi ayeke changer kekereke. Et puis ayeke tongaso si e yeke sara kua ni. E peut ti diriger kodro ti e na ya ti haine pepe, na ya ti suspicion pepe, na ya ti esprit ti vengeance pepe, na ya ti esprit ti kal pepe. Parce que e besoin acompétence de partout, même na ya ti opposition. A-ennemi ti gbia ti kodro si apeut ti aider gbia ti kodro, a-adversaire ti gbia ti kodro si apeut ti aider lo titene lo construire kodro so. Parce que ala yeke ga ti sara kua, ala yeke ga na mbeto na ya ti ala. Ala hinga kua, ala buba kua ti lo, lo yeke virer ala et puis lo yeke buba iri ti ala. Alors que azo so ayeke na gbe ti lo so ala yeke ma lo tongana comme nyon so, ayeke afamille na lo so, même abuba kua ti lo atene, oh, kua ti oncle laa. Et lo kue tongana lo ti sanctionner atene, molenge so zo ti ni laa, lo peut ti sanctionner pepe. Baa ayeke tongaso si kodro ti e ayeke linda na du. E londo e ye kodro ti e na be oko. E za ti kanga lege na azo. Kodro so laso abaa pasi, c'est parce que tongana laso mo yeke na pouvoir pepe, zo asara na mo kal, mo tene na ya ti be ti mo, mo tene non, kekereke mo nga mo ga na pouvoir, mo yeke sara na lo kal. So ayeke vene, adoit ti changer. Mbi ti tene na azo so ayeke na yango ti gbia so apenser fade que mbi peut ti gue na télévision privée so, mbi valoir compétence ti mbi pepe. Si agi ti kanga lege so, ala mériter haine ti mbi pepe. Ala mériter haine ti peuple centrafricain pepe. Ala mériter même haine ti azo so kue ala yeke kanga lege na ala so pepe. Et ayeke tongaso si kodro ti e adoit ti changer. E doit ti mobiliser tere ti e titene kodro ti e ague na dawa. Et mbi tene na ala, tongana ala sara kua ni na lege ni tongana ti so e yeke tene so pepe, kekereke tongana ala duti na tere ti lege, ayeke baa ande ambeni azo ayeke sara kua ti kodro ni na lege ni, kamene ayeke bu le ti ala. C'est pour ça que laso mbi hunda na gbia ti kodro. Peuple centrafricain avoté lo. Lo tene lo yeke président ti apauvre. Lo ga ti zi acentrafricain na ya ti kpale. Mais depuis so lo ga gbia so, apauvre, nombre ti ala augmenté. Na ya ti pauvreté ti ala so ala yeke daa so, ala yeke kue aga pauvre ahon ndo be ni. Pasi ahon ndo be ni. Centrafrique angba na Bangui pepe. Alinda aussi ayeke Centrafrique. Bangassou aussi ayeke Centrafrique. Mobaye ayeke Centrafrique. Ndele ayeke Centrafrique. Acentrafricain kue na place so ala yeke daa, ala besoin paix, ala besoin titene dunia ti ala gue na dawa. Bira so asi na e na ya ti kodro ti e aprofité na amolenge ti kodro pepe. Mbi sara lani mbeni tënë, mbi mu tapande ti Canada. Mo si laso na Canada, mo wara 2 millions de réfugiés. Tongana na ya ti 2 millions de réfugiés so mo wara kâ, 1 million 800, même 900 ayeke Tchadien, ayeke Camerounais, ayeke Zaïrois. Apeuple, amolenge ti kodro so en principe ala duti réfugié fade na Canada, ayeke na passeport pepe, amu passeport aka na awande. Awande laa laso ayeke réfugié. Mais kekereke nyen laa ayeke passé? Ayeke munzu, ayeke sara tout ti mu na ala carte d'électeur titene ala tourner aga voter. Et ayeke ala so laa ayeke basculer élection. Laso mo si na mbage ti Ndele. Plus de 3 millions de Tchadiens alinda na mbage ti Ndele depuis 2 semaines. Ngbanga ti nyen? So ayeke acivil, ngbanga ti nyen? Mo baa mo tene ye ni so ayeke passé na ya ti kodro ti e ayeke remplacement numérique. Tongana 3000 Centrafricains akui, 3000 étrangers alinda na ya ti kodro ti e. Kekereke ague ti sara recensement ti e, ngba gi nombre ni même, c'est comme si zo akui na ya ti kodro ti e pepe. Na ya ti Bria so bira ayeke tambula na ya ti Bria kâ, azo so ayeke gbu ngombe ayeke fâ apropre amolenge ti acentrafricain so ayeke zo, ayeke atchadien. Biri ayeke acentrafricain ti Bria laa si ayamba ala. Mais laso ala tene ala ni yeke acentrafricain na place ti acentrafricain. Ala laa ayeke za wâ na ngunda ti amolenge ti kodro na mbage ti Bria so. Alors que tongana mo baa apropre amolenge ti kodro ti e, amusulman. Na ya ti abira so kue asi na e. Même bira pepe, tongana ala londo laso ti linda na mbage ti Tchad, ala peut ti wara seni tongana ti so ala wara na ya ti kodro ti e pepe. Ala mu moto, amu avélo ti gue na mbage ti Tchad titene ague avo apétrole, avo agazole ti ga na ni, aTchadien ayeke gbu ala, akoro roue ti moto ti ala, akoro roue ti vélo ti ala, apika ala, azi nginza na ti ti ala, amu acarburant ni. La wala centrafricain apeut ti duti gbia na ya ti propre kodro ti lo? Avoté président Touadéra ndali ti nyen? Ti améliorer condition ti vie ti acentrafricain. Est-ce que ayeke ye so apassé? Ayeke ni pepe. Aye titene e tene ni pepe, il faut yanga ti e akanga. Mais yanga ti mbi apeut kanga. Mbi yeke continuer ti sara kua ti kodro. E mu singila. Mbi mu singila na amolenge ti kodro so kue. Ala so ayeke occupé na ataxiphone, aye ti kango acassette so ayeke mu lego ti mbi, ayeke za ni na ya ti aradio ti ala. Si azo ayeke ma. Il faudrait que e mobiliser tere ti e. Mbi hunda na ala titene ala sensibiliser azo. Alimo so mbi yeke sara, ala za ni azo ama ni na to, na do, na banga, na bongo ti kodro ti e. Biri azo ayeke mu ngombe laa asara rébellion. Laso e na ala yeke mu gi senge parole tënë si e yeke sara na rébellion. Gi tënë ti yanga ti e laa e sara na rébellion. E doit ti mobiliser tere ti e. Mbi na laa mbi yeke zi yanga ti mbi. Tongana mbi kui ape mbi tene. Mbi na laa mbi yeke zi yanga ti mbi. Mbi yeke tene ni. Ayeke ndu be ti amolenge ti kodro. Mbi croire que mbi na laa so mbi yeke sara na tënë, azo mingi ayeke daa so aye ti ma mbi. Parce que ayeda na tënë ti mbi. Mbi mu na ala singila so ala sara na mbi confiance. Mais mbi tene na ala mbi yeke décevoir ala la oko pepe. E yeke sara tënë fade azo ayeke comprendre ye so ayeke tambula na ya ti kodro ti e. Mbi mu na ala singila. Singila so ala ga laso gbani ala ma mbi. Singila so mbi na laa ala yeke denge mê ti ala ti ma tënë ti mbi. Ala partager ni titene amolenge ti kodro ama ni nzoni. Mo so mo ma fade début ni pepe, kiri mo ma début ni tene mo comprendre tënë so mbi yeke tene. Ye so ayeke tambula na ya ti kodro ti e ayeke grave. Il faudrait que e tene taa-tënë titene kodro ti e asigi na ya ti kpale so lo yeke daa. Aministre so ayeke sara kua, e mu na ala singila, ala continuer ti sara kua. Ala so ayeke sara kua pepe, asi na mbeni ngoi, tongana ala baa gba ala tene achanger ala, aza azo ti sarango kua. Mais gbia ti kodro, mo doit ti mu responsabilité ti mo. Mo laa peuple centrafricain a élire mo. E wani so e yeke amolenge ti kodro, e trouver que mo sara effort kue pepe. Azo ti kodro wande atrouver que mo sara effort kue pepe. Mais gi azo so ayeke na gbe ti mo so ayeke wara kara oko ate so laa atrouver que mo sara effort mingi. Zi le ti mo. Zi le ti mo. Tongana mo zi le ti mo pepe, ayeke ande ngangu. Mot contre mot. Rodrigue Joseph Prudence, mbi bara ala kue, mbi zengba ala.